Patrick, Patrick. Yo, pergi situ. Iya, ada bilang berdiri di situ. Iko Patrick. Ini pi deng Given, Iwan. Given. Dua. Dua sa, Pet. Misi. Kamu deh laki-laki ini nih. Billy, Billy. Billy. Weh, Billy. Kamu deh laki-laki ini. Parah ini. Kita dapat lihat sini nih. Sini belakang. Sini belakang. Itu tuh yang paling dong. Ambil. Tanya lai. Tanya lai. Maju itu, hati-hati. Kasih boleh. Ya, main. Aduh. Iban, Iban, sini. Orang. Kaki bengkok. Paksa, kan seng paksa. Dia bilang paksa. Sama Vini dulu. Aduh. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang sa. Ya, main. Main sa, main sa. Ya. Udah hancur. Sana tuh. Dia itu kaki bengkok. Kapten pung kaki bengkok. Dia tendang. Ternyata tadi itu yang final itu tadi itu. Nanti 5 pikir. 5 di penalti, nanti pikir. 1-0. Masuk! Jalan! Anak anjing biasa. Tapi dia bilang, Dia tuh. Kasih nggak? Orang kenapa dia sih nggak apa-apa? Weh, ganti Alexander tuh. Belum di Sosa. Masih. Atas, seng ana pi. Putih ini marah-marah ya. Kolot, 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 kolot. Sama. Posisi bataria. Main. Tata, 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 tata. Wasit, terjadi pergantian pemain dari HPK Putra, keluar nomor 8, masuk nomor 13. Ana kase bola. Oke, oke. Ayo, bos. Tahan, tahan, tahan. Tata, tata, tata. Ada di balakang dia mau apa datang. Berapa menit tuh? Yang kecil sana dia sana. 9. Awas, awas. Foul tuh. Dengan rumah sakit orang itu. Tiga. Maju, maju. Ih, bapak kamu. Aman ja. Ya. Bayu tarobe. Oh, juara satu Bayu Batubara. Seng papa. Chile. Bo, Camat. Bo, Camat kapa, Bo? Terjadi pergantian pemain dari Gunter, keluar 20, masuk 50. Dan juga terjadi pergantian pemain dari HPK Putra, keluar 10, masuk 21. Lari, lari. Sama, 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 sama. Ya, main. Dari muka, Bo. Dari tadi permainan ini. Kayak Stevie ganti Juker. Kayak Robert buang poin dalam gawang. Padahal udah 14. Alwi. Kunci bola, kunci bola. Wow, fokus tuh. Terlambat rem. Ambil, Victor. Berapa menit lah? Anak kecil dia berdiri, tapi dia pung ini, iya. Wasit lagi. Ya, kosong, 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 kosong. Sosial di penalti tadi tuh. Waktu berapa lagi? Lagi berapa menit lagi? Mantap. Ini lari-lari, lari. Lari-lari mau gol. Lima sudah, ayo. Ya. Masih maju juga, kosong. Tadi kan, dia naik terus, Ale. Tahu. Sapa maju, eh? Pandi, ai. Tiga, tiga, tiga. Dua lai, woi. Ah! Menang itu punya lai. Main berapa tuh? Pulang jam 3. Bisa nasi padang pajak, ayam. Pertahanan kuat, ya. Yang jaga. Siapa tuh? Pelanggaran apa ini? Arsenal kaluar sudah. Pertandingan antara Bangkok FC melawan HPK Putra 01 dengan skor akhir 1-0 untuk kemenangan Bangkok FC. Mantap, mantap, dong main tenang.